Болу нюгор тоқылымы көрәтігар 12 квартиралы ақылырар жебетін ню оққа бұл жанна. Бұ жияға 9 оғыны күтті сүрбе олған кейі документарға тие туға да суық қалылар. Қомай оқиын бір кейі сұрымы солынна. Еденге түбеспейт 12 елға суғал көменен ұруға қамғиялар тірелінілер анал шот ағылынна. Бұ кәміне күннеті олық доқтортон көме кейірі тұрар Александра Хабычарова сегілі білісті. Ночью Андреана проснулась и сказала, чем-то пахнет. Я понюхала и как-то сразу поняла, что пожар начался. Я вспомнила уроки ОБЖ, то, что нужно намочить тряпку и рот закрыть. Ол күн ақсыз класс өрінәтшіті Арина Бубекина аймақ балталарғар доғыр болар. Атын күннерді ағыр ұратыта соқтық, оғылар кейхәңгілерін ахан сыталылар. Етікұрдық соғытық аға, түйінгі сменаға барар күннерігер, балты қыз қыралары көрсер көме болар. Я открыла форточку, ему дышали и кричали через форточку, помогите. Потом я взяла и окно разбила. Арай Денталтан оғыларын соғытық етер аға Андрей Антипин қараға ұланар. Ол түйін еден бола ғыспытын санан, кене түгетен да білбет. Күйін әрәппен түбін бұғат. Қызыма бұғат бұғат. Позырылдыр аттыбат. Эти курдук 12 ыл турар бейтинен каалла, ол курдук 1900 агуан пет сыллах туту фенол же кылгыз биреме ийгер күл көмөр болла. Кома йохин бир кии уакка булжанна арас эткан эче итин ылбыт түет же олуктоого бираз көмөтүгер надыйда. Сол же күнү кастаганы тебетте бир күнү камнастарын берер биттенери бары ылымыттара ол курду биге улус администрациядан үлөттер эмиондук барын ылынан турабыт. Олуктоктор бары көмөлөһөлдөр токтарны хелек бар та көмөлөһөлдөрүн билдир биттере. Күн бүгүн куарат жаһалта та кон туура болан турбут жени өрүмөнүр манна 9 коско эмсегалетчилер кийриктере. Эти курду орто калымалар ырхан балыгын ягы түбеспит бир дойдулактар көмөлөһөн ихит комос таң ассап үп харчы күннете кийре турар. Кулума сынялан кийне ыйтар терехиннериттен кирбит үп эмне анал шокка барыяга онтон балталарын быхабыт корсун кыз Арина Бубякина бахар күн ылбыт илитигере чейитин үтүрерин кетехер. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Орто калыма.